Mokonyi b'umurai w'ikiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i ugikeire serikali ya Kenya Kwanza kubatikana n'uburai obobe gukwana kurwasa magacha mane y'ikiama ikyo kya gisiasa haigaso mucho Nairobi. Matiang'i ni garuro kuboria gochiasa ba Kenya komwa okoboko hane mono haseganga yaye iyo gochiakoria uburai bwense na korenta maonchoria asensi ya Kenya abigo ni ganyara kobaga koenekia unanachi konyara kobaga korobya amasomo ase abana bechi skuru unagotomanyo murikito Linet Nyambane. Sasa mzee uende kupea watu shilingi 200 na maharagwe, their children are not going to school, they will not afford going to school in January. What are we actually doing? Gukwana kurwa asege ikarekyo Matiang'i nigo aira chinga kichai chinyinge kugikeria serikali ya Kenya Kwanza asokurwa bokoreri obobe guchasa ba Kenya anene asara gekiara umuroberi bwetsemi oyu atebiro beire gurubasa abaibori. And then lift the burden of the parents who are going to the schools. Lakini sasa muende mpewe pesa every week, mchukue 3-4 million shillings mnapewa na ni pesa ya security na ile ingine. Munaenda ingine munagawanya hapo katikati. Then you end up in the village to ask people to queue so that they get 200, they get 100 and so on and so forth. It's actually shocking. Chinga kiechechyo nigo ararire bene uchaka chikambeni chokori gichikura ase chinsemo ao asa rukobore gochasa ba Kenya kumubwata okoboko. And tell them safari tumeanza sasa. And tumeanza safari, tutatembea kila kona ya nchi yetu tukufu ya Kenya. Arenayo nigo Matiang'i aenekirie erebuna omokonyi w'ikiamekyo nigo agucha kwenekia ubwasioku ase ikiamekyo ase abagucha kurigia ebirogo ao bya siasa. Sasa tumeanza safari. SG wetu has outlined. In the next 2 weeks or so, we will now issue the communique from the party headquarters by the Secretary General on all our planning and how we're going to fill up all those offices. I will myself meet all elected Jubilee officials from governor, senator, MCAs, kule kila mtu, MPs wote, na yale ambayo yaliyopita niwaambie tafadhali. Let us forgive each other and move forward together. Maana mnagani? Yeah. Kama tulikuwa na itilafu kidogo tukakorogana, you know, sometimes also transitions bring a lot of things. Igati ababwatani bekiamekyo abubaikirana asege ikarekyo nigo bono baruko bore gochiase egesa kukyo mugusi wesokia asobonge na komwa Fred Chikura. Bono mugusi ase kwabeta manyanga Fred Matiang'i wanchirwe na keromo Kenya na abono ni igere igore yao nayo kubeke kura yao ase Fred Okengo Matiang'i egera araensi itu ya Kenya ikiyoka na kigo chikokonya omuntu ora fix Kenya omuntu ora lentu wonchureria kurigota kira sense itu ka Kenya nande togo ikenga kieri togo akachikura abandu baminto ontegerere buyabo mo akachikura chionsi pake bali mere chiro pako muroiro ore nyagitari aso akakurwa rwanda rake kura makwere ne tandachi kwandira kubwena 2027 ndiroji wakakura isiko around ye tutaito kuchibeka chionsi pia masababu za kwebionsi bibi atobwatire buno mugusi ga kinto chitukuta bono yo tokoruwe gatogende nzibaka grassroots korwe polling station kerase to make sure kero mwana okore skuru watireke bande na ndabwatekura. This time round we are not just electing a leader wa kipindi, this time tuna elect mtu mwenye ni mfanyikazi. Wani gato gwate president etaita ko monto ensu lakini hata maeti asako rusi etaita nyoro monto karago gatebingango kware gasi goso to create job opportunities bunabasa twanyorase tokokorere gasi. Singaki omokonyi b'umurai w'ikiama gya Jubilee omoske Fred Okengo Matiang'i anyare ko baga kurwa enkwana ya erit koria rero ase enkwana ya nigo anyare ko baga komochia umurai bwense omoske William Ruto kubwatekana no botutuka no bobwatiranetie serikali yaye asa kwaneire umuroberi bwa masomo abo asatebre buna abarokigwa bange nigo bagochigosinyukwira na chiskuru asa matukari bosyo nigo bono aruro kuboria gochia saba Kenya kwene kinko mwakira bare kura eria chikoreta amaunchorere nabo igo amagenderero ase ense ya Kenya. Ngoripoteria Ensoko TV korugaiga asa magacho yekiama gya Jubilee igaiga aso mucho Nairobi erietariane Linet Nyambane.